Soweto OMC! Phaya oko nendisebenza nale lo into kufika kwam pha ndakwamkelwa yiyo pha kufika kwam kwelaa Jozi, yandiphatha kahle. Oh, nditsho kokwayo yayilaya ndoda iimpahla ezi zam, ezaa mpahla zam ndandifika ngazo yayizivasa ngokwayo uqomba yayindiphethe kahle. Nditsho ibhigini endandiyinxibile yayinxiba from 7 days ayivasi kahle, but wena uyakwazi undonyana. Andiyandigqibezele fona. Mntakwethu. Andiyandigqibezele. Cela ungixolele mangayo yonke laa nto bendiyenza izolo, man. Andiya-understanda mntakwethu, utywala buyayenza into yayo. Ndingayo ndim lo abiza imfuzo zale nto, yabo. And bendingenokunika thontsi, man, nalapha, man, mntakwethu, incinci le nto. Ayeke, man. Ndigqibezele. Mntakwethu, mondigqibazisele yona apha. Ah, man, hayi, bento zayizolo ezi, mntakwethu, man, qha, man, ndigqibezela nje. Ndiyaklini lapha endlini kanjani? Ufuna uhamba ngoku? So ubuzothini apha kum kwakusasa? Ndizelele esi sikhathi. Ubuzelele isichenene? Funa nje. Ah, mntakwethu, man, yeka into ezincinci, yabo. Sawuphinda sizame, man, emini. Yoba kwenze njani, yabo? Kwenze njani, but sosingenzeki icebo, uyayazi, mntakwethu, sihlala sihlele ehlobo. Jo, mamntakwethu, ndiyazisola ngayo yonke laa nto ibisenzeka izolo, mamntakwethu. Ah, mntakwethu. Ubona ukutywala, ubona sometimes uzisola, mntakwethu, ngento engenangqondo. Ngoku udliphi yena uphelele phi? Andifuni thetha ngalaponi, mntakwethu, yabo, because inyana ayikho phaa, yabo, and indawo yokuqala umntu akanovuka endaweni yomntu avuka avumbululu, mntakwethu, akabonakali. Uvele wahamba. Akabonakali kusasa, undishiya ndilele nechamber, umchamo wakhe lo amshiya phana. Hey, hayi, uyadelela. Jonga ke, mntakwethu, yandishiya laponi, nditsho ananamhlanje andikayiboni. Oko yayigqitha apha, ndandiyibiza ngoko, ndayinika indawo olala, kusasa ibuyi namandlalo wayo yawushiya phaa, mamntakwethu, mani. Yho, hayi mani. Hayi mameli bawukazi, qha uyeke mani bawukazi mani. Hlapha ndicinga uya pha kumendlini mani. Okay, jonga umza, man. Icango. Akho nto ibitheni, mamntakwethu, mani, ungahamba otherwise, yabo, but ndiza kuzamela, mani, emini, mamntakwethu, noba into encinci, mani. Kawulunga, ndiyayazi nam. Ewe, mina ndiyavuka ngoku, mani, yho. Ewe, yho. Mntakwethu mani, iyabonana. Avimba mani. Mpumza. Hayi mani. Ha, ntangam. Eh, ntangam. Ha, mehlo madala mfondini. Hey, into zophangela mfondini. Into zophangela. Hey. Yo, lasigqibelani. Oh, lisekhona elanxila. Oh, lamgqibela ngo kwangaziwa nobubo. Waphelela eRhawutini. Hayi mfondini. Eh. Wo. Uyabonga abangani bami. Uyona mbhongo ndifika ndibuyelwana nguwe. Yo, lamgqibela lelo bhongo mfondini. Ubhongo kaloku usuke ebujozi ubhongo. Oh, usuke ejozi ubhongo. Lena nenye intwana yakhe phaa. Dala ntwana. Yo, ubhizi kulaa Jozi mfondini. Ubhongo uyobekwa yintoni eJozi? Wazi bani pha? Ah, kaloku uthi kaloku umntakwethu usuke ngumsebenzi phaa. Oh. Lo msebenzi. Ah, nje bayafihla obhongo. Lo msebenzi Mfondini. nawubambileyo. Hey. Hayi, ngomsebenzi bani le nto yam, eyi ndiyazi into endiphangalisa kwam, ndisakwazi nobamba thungo, kuyavutheliswa pha. Oh, mfondini. Ah, yo. Ubhonga sobalunge kulaa msebenzi. Uyavuthelisa ke kuvela uba uyasela. Ah, kaloku unkosikazi uthe mandime, mfondini. Yho, ah, Usekutafuleni, mfondini, uzokroba nje ndinxaniwe. Abamatshini bakhoyo bayasebenza. That's Xa why chance uzawukwazi na chance. notestwa uba uyasela ngoku. Yho, mfondini, chance na chance ndifuna uyayibonga uba ndiphangelanga. Ingaske Mpumza mntanam undizamele noba yiloo nto andinanto nam, mfondini. Ah, sawuzama Oh, mntakwethu. imali Nditshilo iphelele. nobhongo uba mandimkrobe nam benzolungisa nje into Asoze angabi encinci nako. apha kum. Benzolungisa nje into encinci. Ubuye yedwa, akabuyanga nawo nomfazi? Akazange kaloku ubhongo. Oh, wanawo ubhongo bathi, umfazi. oh, Hayi, hayi, ah, ndiyamazi. Akazange wanawo Ndiyamazi. uhlala yedwa kwelaa tyotyombe. Yho, hayi. Zange nix nila ntwana yanomfazi. Uzakhumbula nomakantsika wayilahlele yena. Eh, kanti wafunyanwa ndim Untsika ngoku. Hayi, ubhongo, hayi. Ubhongo kanjani? Hey. Ah, ubhongo. Yho. Yho, mntakwethu. Ah, le ndoda. Eh, mntakwethu. Naloo nto mfondini nje ihlisa umqala. Ah, wena mntakwethu, nam bendiyofuna phaa kuyo laa ndoda, yandivimba ibhiyana phaa. Yho, usavimba nangoku. Oh, aphinda yeke kaloku yena. Abantu Sendamxolela nakulaa nto yovimba. nemali mfondini, yho. Kodwa ingathi akanayo nesenti nje yena ebuye. Thini? Ngathi mfondini ngoku ngobe ndibukele ezindabeni ngoku ebusuku kukho untwana pha efunwayo kuthiwa imke nebhegi yemali. Ndiyazi. Andiyazi laa nto isastori kodwa imke nebhegi yemali. Tshini njani loo ntwana leyo? Khona intwana asuka naye eJozi. Kuthiwa ngubani kanene? Andiyazi ngudlala ibhunga okanye yinto ezinjalo kodwa. Odlala ibhunga. Kodwa hayi le ize kubhongo nguphutha, madliphutha. Besithi ubhongo xa ebiza phutha, into ezinjalo kodwa into ezinjalo. Nayo Isuka phi yona? Isuka Jozi nayo kaloku. Bondini? Isuka Kanti Jozi. lo mntu lo. Kanti Phethe ababithi utshapha kum. Kutshiwo funa kuthiwa ubaleke nebhegi engapha. Igcwele imali. Andiyazi noba igcwele okanye ihafu but inemali. Kodwa first day laa ntwana isizapha iphethe ibhegi wena mntakwethu emnyama. Laa bhegi ndibone iphethe ihleli apha phezu kwayo ikokosile laa bhegi. Ayifuni noba mayithini laa bhegi, ikokosile laa bhegi. Bondini? Ingathi kanti le ntwana le. Hayi mntakwethu andiyazi noba yiyo wena. Nesikhe siye pha kubhongo Bondini. Asawuya pha kubhongo sawungena. Ibona madoda Sawungena. ibivelile ipicture yayo pha. Sawungena sibana. Andiqondi noba ukhona ke lo mjita enxiba kekoko kekoko enxiba esiXhosa. Hayi. Molo. Nantsi le ntwana wena mntakwethu, nantsi le ntwana ndithetha ngayo. Nantsi, uyayibona nantsi ingena phaa ngoku. Andiyiboni kakuhle. Uyabona laa ntwana yiyo leya. Ndinxibele ipana. Yiyo le ndithetha ngayo mna uba bekubhonga iphethe ibhegi. Qha ayiphethanga ibhegi namhlanje. But isayizi yiyo kodwa lena ndicinga uba yiyo. Isayizi ne? Asiphana. Sawukhawuleza singene ngoku. Iyaxoka le ntwana sozijike nemali silapha. Into! Bongo! Ndinguhle. Ndimubani? Ndinguhle, ndinguhle, ndinguhle. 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 Yini inkinga? Awukususa ufoni. Awunanyani mntakwethu mani. Ndinguhle. Yazi anani beni benithetha into ezininzi mani. Hlala phansi. Awunanyani na mntakwethu mani. Ndinguhle. Awunanyani mfethu. Kuxolile man. Kuxolile. Awunanyani juice. Kuxolile ndi. Kutheni ungacazi xa uhamba kum wena? Ndivuke sengingxamile. Mntakwethu ayithethe enye into yovuka ukungxamile. Iye kuba yini into ebalulekileyo noba mawuxelelene uba uyaphi mntakwethu. Bengingxamile nto. Mntakwethu. Undishiya nemidlalo yakho phaa neetshemba zakho ngokuthi mna mandithini. Mntakwethu hayi, undisappointile ngoku. Tonga tonga mnele ingxaki ndavuswe yikhole kwafuneka ndileqisile yabo Phi mntakwethu? kula awundivela kuyo yabo. Oh hayi ukuthi utsho uhambe kahle ngoku kwezaa ndawo zakho. Ngoku uyawuthini into ke ngoku? Awunomzama mani uba yiloo nto mani ndibona ndiphelele nesisitafu apha mntakwethu. Akho nalo yenkosi ke umondlalo ke ndiphinda wolala mntasa mani. Noba iphelelanga ndayigcwalisa phaa kumbumsa. Tegcwaya ndithando mana amadoda athenanga nana. Ndikhe ndilungise nje imeko yalapha ekhaya kubi mani ndikelwa ngabantu abaninzi nawe usenanyambo Bhongo Bondini. Hayi! Wakudala ngoku. Luka Luksi! Luksi! Kuthiwa awukho. Ukanjani? Ndivana nto zokusuka eJozi Bondini. Mntakwethu ndisuka ngapha manina iJozi elindaba indaba. Yintoni ekubeka eJozi Bondini? Into endenze uba mandiyeJozi mntakwethu yimisebenzi, ndandifuna umsebenzi. Xa ndithe ndothi ndathi ndalahleka kwelaa Jozi. Hayi, Fondini. Ndazibhanqa Ushiya thina apha Fondini kanti ufumana umsebenzi ngaphi wena? Awunanyani. Kaloku mntakwethu phana ndandicimba ndifahla ndiyozama ubomi obungcono. But yile nto kodwa umntu wakuphela wanditsala wandibhekisa endleleni. Uyamala mfo. Gadi andibomza mani gadi. Uyamala mfo. Lo mfo. Uhliphu, mahliphu, hliphu. Ayikho ndiyakwazi le ndoda mani. Udliphu lo mfowethu. Dliphu, nguLux lo, Lux le ndoda kuthi. Hayi mani Lux, yintoni ubona ntoni ngoku? Hayi akho. Ubona ntoni Lux? Khona. Eh? Phathela amanzi. Phathela amanzi. Lux ubona ntoni ngomntakwethu? Phathela amanzi. Phathela amanzi. Emadoda. Ayangixaka la madoda. Ngoba Rhawutini wena. Mali. Ubonile isidaba esiphika wena. Ah, Susan Sibani, uyabona ke. Uyabona ke. Uyayazi le nto siyithethayo. Andenze nyani hlu. Hayi njani ungayazi le nto siyithethayo. Othi Susan Beyimali Sibani. wena. Eh, mali. Beyimali funa isifuna. Eh, Qala igama lakho lamanyani wena. Bani igama lakho? Thetha Ngomntu ke uba unothi gqise ngudliphu. Hayi, hayi thetha nto loo. Uliphu. Ah, ah. Madiphudu qekeshani ziphu. Ah mana. Ah. Noba ungayithima uyithini wena ube imali qha. Wena Eyiphi Ke ngoku utsho. imali? Sabiza amapolisa. Sabiza amapolisa. Eh, boy, Sabiza amapolisa. Sifuna le short. Akazoyazi ubongo. Nalapha kwezi ngubo foni. Akazoyazi. Azilungisele ezi ngubo zalapha. Azilungisele foni ndinalo nepokothi pha kum. Oh, ntsho. Pha kum, uhlale pha kum. Ukurentisa ngamali, urenta ngamali. Urenta ngamali. Eh, fanele ngizele nge-1.5. Hayi, yabo, uzarenta nge-500. I'm coming, madoda mandiyeza mani. Eh, Madoda. oh. Amanzi mana. Amanzi. Oh, ah, lo mntu useyajika ngoku. Uthina jike. Lo mntu ndilapha kusasa. Eh, fondini. Ndilapha kusasa. Siyoyenza kaloku. Wandiseza ikhanisela. Hayi, man. Hayi, azibulala. Khanisela lo bhuti. Lala bekhona abantu fondini. Lukisele nalo bhiya Asuyenza bephethe. loo nto, Wayiqomoza. Game umzagame mntakwethu mani Lux. Suthatha yonke enye into mntakwethu mani yabo. Bethe kuwe, bethe kuye. Jonga mbumza kukhala mani apha ubutywala apha mani vuya mani nangu Lux ulapha mntakwethu. Ujozi wesibini akaseli yena. Ujozi wesibini akaseli. Sisela. Hamba kasele fondini, sela fondini awusele. Hey, Hayi sele ndozi itshintshe ngobutywala. Hayi sele ndozi. Qabe into ofana nawe aphambile fondini. Yo, hayi, alungi. Hayi ngamandla Lux. Ndikulona kaloku ugadwe emsebe. Oh, usavima na ngokutyala. Hayi kaloku ngamandla Lux. Ngoba le nto iyekela nje. Yeka madoda mana yeka madoda. Hayi, Hayi litonse mani nembeko ayizolo kodwa noko bendisithi. Jozi leti ngaki igcweleyo. Ayeke mbumza Cela mani. umtshintsha wedwa ngotywala kaloku. Wena. Uyavimba novimba. Anjani Kusasa madoda? bendilapha. Kantsho Lux. Unqabephi kanye kanye wena ngapha. Banjwe ngumsebenzi fondini. Banjwe ngumsebenzi. Undibona nangoku fondini usanxibe eli hlobo. Ufaka lapho ungandifaki mfundini. Ah, subuza. Ngoze umbumza oko wayesithi uphela emaphepheni ndandicela umsebenzi naye oko Ah, kaloku wena kulona wena wazihambela Qeshwanga wayeRhawutini. emaphepheni. Bumqeshile wena ngoba uye eJozi. Ndifumana apha kamasipala fondini. Andifuni niks Xa kuwe. siyavutheliswa phaa safumana chance. Yho, sondunga apha. Hmm? Hayi, hamba. Ah, sozuluke wena. mfata. Ingathi uyalala kaloku. Indoda iyacinga mntakwethu. Indoda iyacinga. Ah, kucinga fondini. Lo Lux unqabelana xa wena. Hlekelela indoda udlipho apha inanyani ndoda le. Oko yami iphethe imithwalo apha emagcekeni. Ungawi, ingawi. Incikole ke. La hlala hlala phaa esitulweni, hlala phaa esitulweni uzawa. Oh, sawunina ngoni ndibona zisinxila ngoba Hayi fondini, ayikho njalo le nto. I don't like izinto enizenza zona apha ebomini bam nina. Izitshomi zam nina. Nithathe izitshomi zam but nenza zinto kum nina. Yho. Andakwetha kondo. Madoda. Indoda engathi isifake mani ngeyicutha mani. Hayi ngoku uyasigxotha. Funa uphumla mna. Sandofika. Hala hala fondini sakhabe siyiqhuba sigqibezele le selisazi le ndoda. Bangubantu. Eh, fondini.